Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun segunda, loron 17 fulan Abríl, tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, editoriál iha Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba mosu problema polísia investiga GAM. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editora Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak maluk sira. Di'ak, iha editoriál ohin nian ko'alia kona-ba mosu problema polísia investiga GAM. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak maluk haree-na'in STL sira, iha konteúdu husi títulu editoriál ba ohin loron nian maka hanesan ita hatene katak mosu problema, polísia tenke investiga GAM. Hanesan ita hatene katak antes ne'e iha ona nota entendimentu entre grupu arte marsiais ho polísia sira. Polísia. Hodi asegura estabilidade iha nasaun ida-ne'e. Ne'ebé ita sempre valoriza no apresia nota entendimentu ne'ebé maka parte rua halo. Maibé ita presiza haree mós realidade ne'ebé maka iha terrenu, tanba dala barak ona ita-nia grupu arte marsiais sira nunka kumpre sira-nia promesa ne'ebé mak sira promete ona ho ita-nia instituisaun polísia PNTL rasik. Tanba ita haree katak hahú iha tinan 2002 to'o agora iha promesa lubuk ida mak grupu arte marsiais halo ho polísia no mós ho ita-nia governu. Ita haree katak promesa ne'ebé mak sira halo, dala barak sira la implementa tuir promesa ne'ebé mak iha. Tanba ne'e sira halo tiha promesa ho polísia ho governu, maibé ikus mai mosu sei nafatin. Sei nafatin mosu problema. Entre grupu arte marsiais sira iha bairru-bairru. Ida-ne'e maka halo sá públiku dúvidas uitoan, tanba ne'e mak mosu be konflitu iha temporada ida ne'ebé maka governu bandu no taka atividade ba grupu Kuaze tinan barak, kuaze. Barak. Tanba akontese ne'e mak governu taka tiha. Maibé ita haree katak foin iha tinan kotuk, depois governu foun ida-ne'e, ne'ebé mak lidera husi ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, iha tinan kotuk nia reativa fali grupu arte marsiais, ho objetivu atu halo fali kompetisaun desportu entre grupu arte marsiais sira ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran. Maibé ita haree katak to'o agora governu seidauk halo kompetisaun ba iha ita-nia grupu arte marsiais sira ne'ebé maka dehan katak sei halo iha atividade desportu, desportu nian, loos. Desportu nian, maibé to'o agora seidauk iha kompetisaun ne'ebé mak akontese. Tanba ne'e mak iha mosu hanoin husi públiku sira katak governu ida-ne'e reativa fali atividade grupu arte marsiais nian, hanesan sira aproveita tempu ida para atu gaña ou manán votus iha eleisaun tinan ida-ne'e nian. Ne'e ida-ne'e mosu hanoin husi públiku ne'ebé maka durante ne'e ita, loos, bele mós. Sin. Tanba ida-ne'e maka ita haree katak GAM, ita haree grupu arte marsiais iha ita-nia rai-laran ne'e, rihun ba rihun maka naklekar iha organizasaun arte marsiais oioin iha ita-nia rai-laran. Ita haree katak iha Timor, hanesan iha SH, Kera Sakti, no iha mós membru barak ho distribui iha área remota sira hotu. Ho membru ka anggota barak inklui família sira, governu koko atu aproveita hotu. Loos. Hotu kedas, tanba ne'e mak ita la hatene katak GAM nia konsisténsia ne'e atu prevene konflitasaun iha rai-laran ne'e to'o iha ne'ebé. Maibé se iha konviksaun atu hakarak rai ne'e moris iha dame, mak dalan di'ak no desizaun di'ak mak ba povu no nasaun, tanba só moris hakmatek no dame mak bele fó oportunidade ba povu hodi buka moris. Tanba ne'e ita louva inisiativa GAM hodi kompromete atu mantein pás no hakmatek iha nasaun doben ida-ne'e. Ita hein kompromisu ne'ebé mak la'o, la'ós de'it vírgula iha tempu de'it, maibé ita hakarak prevensaun konflitu ne'ebé estende to'o tinan naruk ne'e, se bele labele iha tan konflitu GAM iha nasaun ne'e. Hanesan ita foin akompaña iha daudaun loron sesta foin lai, ita haree katak ita-nia instituisaun seguransa, hanesan PNTL no prezidente hosi grupu arte marsiais sira, foin lai sira deklarasaun dame nian. Tanba ne'e mak ita hakarak espera katak ho kompromisu entre grupu arte marsiais ne'ebé mak envolve mós PNTL, bele hamosu liña koordenasaun hodi koordena ba malu hodi evita konflitu entre membru GAM sira iha terrenu. Karik ita hatene katak bainhira la iha koordenasaun importante tanba hanesan média komunikasaun ida entre líder grupu arte marsiais, sempre buka solusaun se membru GAM balun la obedese orden komandu husi superiór, hanesan prezidente GAM nian. Tanba ne'e liña koordenasaun tenke envolve líder GAM sira ne'ebé iha maturidade no podér komandu. Atu nune'e bele hala'o koordenasaun ne'e ho di'ak. Tanba ne'e maka bainhira mosu problema, ita haree katak nota entendimentu, no mós deklarasaun ne'ebé mak foin lalais sira hala'o. Tanba ne'e bainhira mosu problema iha fatin ruma karik, entaun polísia tenke ser investiga sira-nia líder. Sira-nia líder, Líder grupu arte marsiais. Nian. Atu nune'e para bele hatene problema huu ne'e husi ne'ebé, tanba saida maka akontese ne'e, para bele sira iha liña koordenasaun ba malu para bele evita prevensaun konflitu iha fatin hotu-hotu labele akontese tan. Tanba ita haree katak ita-nia povu ne'e bainhira moris la hakmatek, bainhira kuandu mosu problema, sempre taka hotu atividade ema nian hotu atu la'o bá mai, atu halo atividade moris nian hanesan fa'an mós, ne'e ladún difikulta tebes tanba situasaun iha rai-laran ladún. La hakmatek, la di'ak loos. Ita espera katak deklarasaun dame ne'ebé halo ona entre PNTL ho grupu arte marsiais, la'ós de'it ba iha tempu kampaña nian mak sira promove pás, dame, maibé ita hakarak situasaun normál, baibain, ita hakarak ba tempu naruk ne'ebé mai nafatin. Oke, di'ak, ne'e maka konteúdu husi editoriál iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun neen. Primeiru maka Alkatiri fiar plataforma sei manán. Tuirmai profesór reklamante 2000 resin hein vaga. Tuir tan mai governu diskrimina jornalista média privadu. No ida tan maka Xanana preokupa ekonomia Timor-Leste. Tuirmai Taur partisipa konferénsia nasionál MFP no ikus liu iha pájina primeiru nian maka estrutura governu boot, dezenvolvimentu hakdasak. Di'ak, husi informasaun neen ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka Alkatiri fiar plataforma sei manán. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak maluk sira, hanesan ita hatene katak partidu plataforma ne'ebé mak oras ne'e forma governu maka hanesan Fretilin, PLP no KHUNTO. Tanba ne'e mak ita haree katak sai headline ba iha pájina primeiru, tanba ita haree katak deklarasaun ne'ebé mak mai husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin nian maka Mari Alkatiri, iha ne'e nia ho kompromisu ida katak no, sira sei manán iha eleisaun ba tinan ida-ne'e nian, tanba bazeia ba maioria asuntu parlamentár ne'ebé mak agora daudaun iha hela Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e mak sira kontinua nafatin ho sira-nia plataforma ida-ne'e, atu nafatin kontinua iha eleisaun ne'e, depois eleisaun ne'e sira sei nafatin. Tanba ne'e mak ita haree katak iha ne'e Sekretáriu Jerál husi Partidu Fretilin nian katak ho kompromisu katak nia fiar katak partidu tolu ne'e ne'ebé mak agora daudaun sira kontinua nafatin halo mantein ho plataforma ne'e sei manán iha eleisaun ba tinan ida-ne'e. I maibé ita haree katak ida-ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé ke partidu tolu ne'e hala'o ona. Maibé iha eleisaun agora nian sira na'in-tolu sei la'o ketak-ketak nafatin iha kampaña. Ketak-ketak sin, iha kampaña. Oke, di'ak, ne'e maka konteúdu husi informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita hakat fali ba pájina rua ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka hakribi hahalok hamate pás no estabilidade. Tuirmai la fasil Timor-Leste adere ba ASEAN. Tuir tan mai PSHT kontribui ba pás, no ida tan maka seguransa tenke servisu ho profisionál, no ikus liu maka CNE ho partidu polítiku aprova kalendáriu kampaña. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina rua nian maka hakribi hahalok hamate pás no estabilidade. Di'ak, konteúdu husi informasaun ne'e oinsá, editora? Di'ak, konteúdu husi títulu ne'e rasik, tanba ita haree katak tinan ida-ne'e, i hela tan fulan ida ita tama ba eleisaun. Tanba ne'e ita haree hanesan igreja, igreja hanesan parte ida ne'ebé mak instituisaun kona-ba suporta morál ba ema hotu nian mak. Iha ne'e ita haree katak karta ida ne'ebé mak sai husi dioseze nian, iha ne'e katak Igreja Katólika Timorense, liuhusi karta pastorál, husu ba partidu polítiku sira, inklui eleitores hotu, atu hakribi hahalok ne'ebé hamate justisa, pás no estabilidade iha rai-laran. Karta ida-ne'e sira hasai relasiona ho ita-nia eleisaun ne'ebé daudaun atu hala'o iha fulan ida-ne'e. Tanba ne'e hanesan igreja, sira-nia pozisaun nafatin. Hasai deklarasaun ou liafuan suporta morál nian atu nune'e ema hotu tenke konsiénsia kona-ba moris iha pás estabilidade nian atu hakribi hahalok ne'ebé krime hodi hamate pás no estabilidade iha rai-laran. Oke, di'ak, i karta ida-ne'e katak karta pastorál ne'e sai husi Arkidioseze Dili ne'ebé mai husi bispu na'in-rua no mós administradór munisípiu, administradór Baucau nian, Dioseze Baucau nian. Di'ak, ne'e maka konteúdu husi informasaun ho nia títulu Hakribi Hahalok Hamate Pás no Estabilidade. Di'ak, tuir fali mai ita hakat ba pájina tolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun haat, primeiru maka Naimori la konsege presta deklarasaun. Tuirmai komunidade Lautem halerik estrada. No ida tan mak programa PMOPA lori benefísiu. No ikusliu Ministériu Públiku tenke akuza krime mate sela ho kuidadu. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina tolu nian maka Naimori la konsege presta deklarasaun. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina tolu nian? Konteúdu husi títulu ne'e atu fó sai ba públiku katak ita haree katak iha parte investigasaun ne'e importante tebes iha nasaun para atu haree ema sira ne'ebé maka kontra lei ou halo ruma krime ruma, liuliu lai ba krime ne'ebé maka hasoru nasaun, krime korrupsaun sira-ne'e, ita haree katak iha ne'e ita-nia konselleiru másimu Partidu KHUNTO nian, iha ne'ebá señór Naimori la konsege presta deklarasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun nian, tanba ita haree katak iha ne'e tuir informasaun ne'ebé mak STL rekolla katak Naimori labele presta deklarasaun iha loron ne'e tanba parte husi investigadór sira husi KAK nian moras. Tanba ne'e maka nia labele konsege presta deklarasaun. Tanba ida-ne'e ita haree katak iha parte husi investigadór nian ne'e, liuliu iha parte KAK ne'e importante tebes. Importante loos. Tanba ne'e ita haree katak wainhira iha ne'ebá ida moras ou rua moras, servisu ne'ebé mak investigasaun labele la'o. Labele la'o. Loos. Tanba ne'e ita husu ba publikasaun ne'e atu fó hanoin nafatin ba ministériu, governu, liuliu ba ministériu ne'ebé kompeténsia ba asuntu ne'e atu haree kestaun ne'e tanba saida maka ema menus ka oinsá. Loos. Presiza aumenta rekursus umanus iha KAK, loos. I piór liután to'o agora ita-nia komisáriu iha KAK de'it. Mós seidauk iha tan. Loos, loos. Fatin ne'ebé mak mamuk lai, fatin ne'ebé mak importante para atu halo monitorizasaun ba iha servisu hotu-hotu nian, liuliu ba halai ba fatin kazu-kazu nian. Kazu sira-ne'e, loos. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina tolu nian, ita hakat fali ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka violasaun kontra direitu labarik kontinua akontese. Tuirmai Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hala'o abertura ba programa Eskola iha Uma tinan 2023. Ida tan maka labele diskrimina maluk ema ho defisiénsia, tuirmai moris di'ak ba malu mós milagre, ida tan maka husu estudante kontribui ba konstrusaun Estadu, no ikusliu Dom Virgílio esplika Jesus Mizerikórdia. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun nian maka violasaun kontra direitu labarik kontinua akontese. I konteúdu husi títulu ida-ne'e oinsá? Títulu ne'e rasik redasaun foti sai hanesan notísia importante iha pájina edukasaun no humaniora nian. Ita haree katak violasaun kontra direitu labarik kontinua akontese iha ita-nia rai-laran. Ita hatene katak Timor-Leste iha ona komisáriu ba labarik nian, labarik nian. Ne'ebé ita haree tinan ba tinan númeru labarik nian ne'ebé maka violasaun ne'ebé maka kontra direitu labarik nian kontinua, tanba ita haree katak labarik barak mak labele asesu ba edukasaun. Loos. Tanba sira tenke ajuda inan-aman, halo negósiu. Halo negósiu, loos, ita haree katak, ya, ita haree katak hanesan iha dalan ba, ita bá merkadu. Kuaze labarik barak, labarik barak ajuda sira. Iha atividade negósiu, hanesan taman tolu, pentolan, duduk karosa, duduk modo, ida-ne'e barak tebes. Tanba ne'e ita haree katak hanesan labarik ki'ik sira hanesan futuru ba aban-bainrua nian. Hanesan inan-aman tenke ser haruka oan sira ba eskola. Ba eskola, loos. Maibé realidade ne'ebé mak akontese katak ita haree ba ekonomia fali katak, loos, ida fali fila fali ba ekonomia família. Ekonomia família, inan-aman nian la sufisiente, labele atu nantán oan sira oinsá, oan sira mós sente la di'ak, oan sira mós tun diretu atu Dehan ajuda mós inan-aman. Atu ajuda família. Maibé iha ne'e ita haree katak iha ne'e notísia ne'e sei atu fanu nafatin ita-nia governu, liu ba ita-nia ministériu ne'ebé relevante. Tanba ita mós iha ona komisáriu ba direitu labarik nian, atu oinsá sira-nia esforsu halo sosializasaun, Tau matan ba labarik sira, tau matan ba labarik sira, presiza tama sai uma ka oinsá, sira-nia sosializasaun ne'e to'o iha ne'ebé, atu nune'e fó hanoin ba família liu inan-aman sira katak dudu oan sira ba eskola ne'e importante tebes. Tanba labarik sira iha direitu atu asesu ba edukasaun, tempu ba sira atu livre halimar. Halimar, loos. Labarik nian ne'e para lori halimar, loos, tempu ne'ebé mak sira to'o para halo servisu. Halo servisu, sira tenke obriga sira ba halo servisu. Oke, di'ak, ne'e maka konteúdu husi informasaun ne'ebé ho nia títulu kona-ba violasaun kontra direitu labarik kontinua akontese. Ita hakat fali ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun rua, primeiru maka PRADET reforsa governu redús defisiénsia mentál. No ida tan maka Ministériu Saúde planu halo advokasia. Di'ak, husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka PRADET reforsa governu redús defisiénsia mentál. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ida-ne'e atu dehan de'it ba maluk sira katak ita hatene katak PRADET ne'e NGO ida ne'ebé mak durante ne'e ajuda governu, sira bisa fasilita, tau matan mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka ho kondisaun defisiénsia mentál, liuliu sira-nia rekolla ne'e iha liuliu sira ne'ebé mak hamriik estrada ninin, lama estrada ninin, sira ajuda governu hodi sira foti ita-nia maluk sira-ne'e hodi bele tau halibur sira-nia fatin, halo mós tratamentu iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ita hakarak foti títulu ne'e sai hanesan notísia ne'ebé importante iha pájina saúde nian. Tanba ita tenke mós fó hanoin ba ita-nia governu sira katak iha ona NGO balu maka, Loos, tau matan. Tau matan i reforsa servisu governu nian hodi atu redús moras defisiente mentál ne'e. Tanba ne'e mak ita-nia governu mós presiza atu fasilita ekipamentus ka ou fatin ba ema sira-ne'e. Para nune'e ka tanba ita haree katak númeru ne'ebé mak ita-nia NGO PRADET rekolla mós, maski ita haree katak númeru ne'ebé maka'as, maibé ita haree katak realidade ne'ebé mak agora sei iha maluk sira ne'ebé mak defisiente mentál ne'e, iha fatin-fatin sei kontinua nafatin. Tanba ne'e mak ita ho títulu ne'e ita fó hanoin ba governu katak presiza servisu NGO sira ne'ebé mak oras ne'e esforsu ona hodi tau matan ba Tau matan. maluk sira ne'ebé mak defisiente mentál, i governu mós tenke ser loke matan para oinsá halo sosializasaun, tuur halo diskusaun, presiza saida mak atu aumenta tan. Ita haree katak uma ba ema moras mentál sira sei menus. Maske iha ona ita haree katak hanesan iha São João de Deus iha Lapugan ne'ebá, iha ona ne'e, fatin ne'e seidauk sufisiente ba maluk sira ne'ebé maka defisiente mentál, atu halibur sira fatin ne'e seidauk to'o. Iha ospitál rasik mós oras ne'e seidauk to'o. Seidauk, loos. Tanba ita haree katak iha ne'e foin lalais hanesan iha loron semana kotuk liubá, iha emprezáriu oka mak halo daudaun ona fatin ba maluk defisiente mentál sira mak iha ninia paradeiru mak iha Bidau Santana. Loos, loos. Ita espera katak ba oin sei kontinua iha tan uma ba maluk sira-ne'e tanba maske halibur ona, foti ona, tau ona hamutuk, mas maluk sira-ne'e barak mós sei estrada. Loos. La'ós iha Dili laran de'it, tanba ita haree katak PRADET ne'e foka liu ba iha munisípiu. Munisípiu, loos. Ita espera katak ba oin mai ne'e tenke ser mós ba iha munisípiu seluk. I tuir loos governu tenke agradese ba iha NGO PRADET nian tanba ita hatene katak ema ho defisiénsia mentál ne'e la'ós moras ida ne'ebé ke loos. Presiza ema ida ne'ebé ho tenke atende ne'e ho konsiénsia, ema sira ne'ebé mak pasiénsia. Loos, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 5 nian, ita hakat fali ba pájina 6, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida, primeiru maka perfurasaun mina matan Uedá remata, faze teste oil. Tuirmai, Prezidente Repúblika kontinua apoiu nesesidade bázika ba família AHD-MTL, no ida tan mak MPTL konkorda loke auditoria ba fundu sesta bázika. Tuir tan mai Embaixadór Malázia oferese ai-han lambuk sempena Ramadan, no ikusliu mak Karate-Do oferese ona medalla. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka perfurasaun mina matan Uedá remata, faze teste oil. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, konteúdu husi notísia ne'e rasik, iha ne'e ita haree katak deklarasaun husi Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais, iha ne'e, nia dehan katak perfurasaun mina matan Weda A, iha munisípiu Baucau nian, oras ne'e daudaun remata ona, ida-ne'e ba faze teste oil nian. Tanba ne'e, ida-ne'e hanesan sira-nia ba dahuluk nian mak ne'e remata ona, i tempu badak sira sei halo tan teste oil ba iha postu refere, depois sira sei halo fali kontinua ba iha postu Liurai iha munisípiu Covalima nian. Ita hatene katak iha ne'e hanesan perfurasaun liu ba oil mina nian ne'e hanesan rikusoin Timor. Rikusoin Timor-Leste. Hanesan sai governu ne'ebé mak governu uza halo hanesan bainhira Orsamentu Jerál Estadu foti. Loos. Husi ne'ebá hotu de'it. Entaun ne'e orsamentu mós labele, se ita depende demais ba fundu, bainhira fundu ne'e hotu. Ne'e hotu, ita mós. Ita espera katak mina matan sira ne'ebé mak governu iha ona, bele substitui fali mina matan sira seluk ne'ebé maka sira tuir ona sira-ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia nian, ita hakat fali ba pájina 7, ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá iha desportu nasionál rua, primeiru maka joven envolve motorsiklismu, fini ba futuru. No ida tan mak SLB hakoi mehi Ponta Leste, xave títulu ba kampiaun. Ne'e kona-ba Liga Timorense jornada dahitu ne'ebé mak daudaun ne'e la'o hela. Di'ak, ita hakat fali ba pájina 8, pájina Bahasa, tuirmai pájina 9, opiniaun, no tuir tan mai pájina 10 jerál, iha ne'ebá iha informasaun tolu ne'ebé sita husi ajénsia notisioza nian, i tuir tan mai pájina 11 kontinuasaun, no ikus liu pájina 12 figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Padre Francisco Soares Fernandes. Mehi barak ikus sai kondutór ba an rasik. Di'ak, iha ne'e Padre Francisco Soares Fernandes fahe ninia esperiénsia, ninia mehi saida mak nia iha, katak mehi barak maibé ikus mai nia sai kondutór ba nia an rasik. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.